Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Poczekam chwilkę, aż dołączycie. I zapraszam, przypominam o tym, żeby dawać lajki, dzielić się ze znajomymi. Czuję, że to są ważne treści w tym czasie, w jakim jesteśmy. I w czasie, w którym już nie da się wsadzić wszystkiego i wszystkich do tego jednego worka, który nazwiemy rozwojem osobistym, tylko to jest taki czas, gdzie to rozróżnienie i uświadomienie sobie, w którym miejscu jestem, pomaga na odpowiedź na pytanie, z którego miejsca zaczynam, z którego miejsca startuję. Na poziomie mojej świadomości, na poziomie mojej intencji, na poziomie etapu, w którym aktualnie jestem. I jak byłam na nartach z dziećmi, to uświadomiłam sobie, co mądrego jest robione na nartach, czego my nie robimy w rozwoju. Jak jest szkółka narciarska, to nie pytają się uczestników, czy chcieliby być w grupie u Soni, Matija, Johna, które im się podoba. W ogóle się nie pyta o preferencje. Dobiera się uczestników według ich poziomu. I przyszedł taki czas, żebyśmy my zaczęli robić to samo w rozwoju osobistym. I jako jest pogłos, tak słyszę, mówicie, że jest pogłos. Ktoś jeszcze ma pogłos? Dajcie znać, czy dobrze słychać. Pogłos z tyłu. A teraz? Teraz dobrze? No to super. Zmieniłam sprzęcik. I czuję, że nadszedł taki czas, żeby bez względu na to, czy jest się przewodnikiem, czy uczniem, a tak naprawdę każdy z nas jest i jednym, i drugim jednocześnie, w różnych obszarach, w różnych relacjach, żebyśmy zaczęli patrzeć z tej samej perspektywy i żebyśmy wybierali z tej samej perspektywy, jak się dzieje w szkółce narciarskiej. Że nieważne, kto ci się podoba, to jest wtórne. Najważniejsze, żeby dana grupa była dopasowana do twojego poziomu. Tak jak powiedziałam, kiedyś to było mało istotne, bo wszyscy byliśmy początkujący. Ale wszyscy byliśmy na etapie przebudzania. Natomiast ten etap przebudzania głównego zakończył się w 2025. I teraz jest czas integracji, czas ucieleśniania i życia tym. I jednocześnie, tak jak jest w różnych szkółkach i w różnych lekcjach, że może być ten sam nauczyciel, może uczyć dokładnie w ten sam sposób, a jedna osoba idzie dużo szybciej, druga idzie wolniej.
Dla jednej to jest za szybko, dla drugiej to jest za wolno. Jedna niby jest na lekcjach, ale myśli zupełnie o czymś innym. Druga po lekcjach jeszcze sama trenuje. I jest taki moment, kiedy w tym samym kontenerze robi się bardzo duży przekrój poziomów. I chcę, abyście zaczęli mieć świadomość tego zróżnicowania i tego, że tak, są różne poziomy także po tej drugiej stronie. Nie, że mówię, skończył się już ten etap, że albo jest się nieprzebudzonym, albo jest się przebudzonym. Czyli mówiąc moim językiem, według moich definicji, czyli albo rządzi mną ego i nawet nie wiem, że mną rządzi, i generalnie wszystkie myśli, które pojawiają się w mojej głowie, traktuję jako moje, i więc się ich słucham, albo jestem już po tej drugiej stronie, gdzie mam świadomość, że to tak nie funkcjonuje. Mam świadomość, że nie każdy głos w mojej głowie jest mój i nie każdego mam się słuchać, i że jest coś takiego jak ego, które wcześniej było niekontrolowanym władcą, a teraz moim zadaniem jest, żeby ustawić go w roli służącego. Więc to ja nazywam przebudzeniem. Nie oświecenie, nie obudzenie, tylko pierwsze przebudzenie. I teraz, kiedy jesteśmy już po tej drugiej stronie, kiedy już mamy świadomość tego, to zaczyna się tak naprawdę cała zabawa, bo jest bardzo dużo niuansów, bardzo dużo pułapek, sporo błędów, które można popełnić. I, i o tym jest ta seria. I to tyle słowem wstępu. Czekałam na Was. Czekałam na Was, jesteście. No więc zaczynamy. Dzisiaj temat o uldze, bo przy okazji opowiadania o czym to było? O potrzebach, emocjach, to mówiłam o tym, że ulga jest czymś innym aniżeli integracja. I jak się sobie usiadłam do tematu ulgi, to uświadomiłam sobie, że tych rodzajów ulgi jest kilka. I podzielę się z Wami, ja sobie je spisałam. I dlaczego jest dobrze wiedzieć o tym, jakie są rodzaje ulgi? Dlatego, że jedna z nich jest wspierająca, pozostałe mogą pomóc, ale bardzo krótkoterminowo. I kiedy funkcjonujemy w trybie na przetrwanie, to w ogóle temat ulgi jest dla nas bardzo, bardzo żywy. Dlatego, bo tryb na przetrwanie polega na tym, że jest napięcie, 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 ulga. Tak jak zwierzęta, które, nie wiem, zebra, która wie, że w każdym momencie może być zaatakowana przez lwa i jest cały czas w bardzo dużej czujności. W momencie, kiedy już wie, że jest atakowana przez tego lwa, to napięcie jeszcze się wzmacnia, wpada wtedy szybko, instynktownie podejmuje decyzję, czy walczy, czy ucieka, czy też się zamraża i nie ucieka. To są dokładnie te mechanizmy, które my wykorzystujemy w tym trybie przetrwania i kiedy funkcjonujemy na instynktach, a nie na naszej świadomości i uważności. I no jeżeli się zebrze nie da uciec, no to koniec historii, ale jeżeli zebra ucieknie, to co robi? Trzęsie się. To jest ten moment, kiedy wreszcie napięcie schodzi i ona czuje ulgę. I my mamy dokładnie te same mechanizmy, tylko bardziej rozwinięte. I zebrałam sobie te ulgi, bo one bardzo dobrze widać, po którą sięgamy w różnych okolicznościach i poprzez które narzędzia. I pierwsza ulga to jest ulga regulacyjna. To jest ta najzdrowsza. To jest
regulacja, ale przede wszystkim autoregulacja to jest coś, co każdy człowiek powinien nauczyć się robić. I my często to robimy, nie wiedząc, że to ma taką nazwę i że ma taką funkcję. Bo jeżeli zaczyna się głębiej oddychać, z wydechem takie to jest regulacja. Jeżeli w medytacjach czy na jodze mówi się o tym, żeby zwolnić oddech, albo szczególnie żeby wydłużyć wydech, to jest regulacja. Kiedy ciągnie cię do tego, żeby założyć ciepłe skarpetki, albo otulić się, żeby ci było ciepło, albo zwinąć się w kłębek i czuć się, no właśnie, bezpiecznie. To jest forma regulacji. To jest ta najzdrowsza forma regulacji, gdzie szukamy ulgi regulacyjnej. I nasz układ nerwowy funkcjonuje w taki sposób, mówiłam o tym chyba w pierwszym czy drugim nagraniu, że jest nasze w ogóle całe ciało jest bardzo czujnym odbiornikiem. Tak czujnym, że i tak czułym, że na poziomie umysłu my nawet nie mamy świadomości wyłapywania pewnych informacji, pewnych sygnałów, które są super subtelne. Ale nasz układ nerwowy to wyłapuje. W związku z tym tak naprawdę nasz cały dzień polega na takim skakaniu, wznoszeniu się, i opadaniu w tym poczuciu bezpieczeństwa, tak nazwę to na bardzo, bardzo pierwotnym poziomie. I jest bardzo wiele sytuacji w ciągu każdego dnia, które mogą nas, triggerować, które mogą włączyć w nas jakieś inne, starsze historie, inne doświadczenia i wtedy się rozregulowujemy. Dlatego ta umiejętność regulacji i autoregulacji jest niezbędna, dlatego to ja powiedziałam, że to się dzieje kilka albo kilkanaście razy w ciągu każdego dnia. I przy tej uldze regulacyjnej to nasz układ nerwowy się uspokaja, napięcie spada, ciało zaczyna oddychać, robi się poczucie więcej przestrzeni w ciele, robi się poczucie większej lekkości, a jednocześnie większej obecności w ciele. Zwalniają myśli. Jest wtedy też takie poczucie, że nie potrzeba od razu następnego kroku. To jest to, co Eckhart Tolle nazywa byciem w tu i teraz. To jest ta obecność, to jest to bycie. I tak jak powiedziałam, ta ulga jest bardzo potrzebna, jest niezbędna w naszym codziennym funkcjonowaniu, bo jeżeli z niej nie korzystamy, to tak naprawdę to nasze napięcie się kumuluje i jest tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i później wywalamy z siebie. To też jest forma ulgi, tylko już niekontrolowana. I natomiast ta ulga regulująca, ona nie równa się zmiana. I to jest zdanie, które będę powtarzała dzisiaj kilka razy. Ulga to nie jest integracja. Jednocześnie integracja się nie zadzieje, jeżeli nie będzie ulgi tej regulacyjnej. Jeżeli nie będzie tych objawów, układ nerwowy uspokojony, napięcie spadło, ciało oddycha, jest poczucie przestrzeni i nie muszę nic dalej robić, to jest pierwszy krok do integracji. Druga ulga, którą znalazłam w nas ludziach, to jest ulga interpretacyjna. Ja ją tak nazwę. Ulga interpretacyjna, czyli to, na czym funkcjonuje większa część świata rozwoju. Wiem, dowiedziałam się, to o to chodziło, to na tym to polega, to dlatego. Znacie to? Ja znam bardzo dobrze. I to jest, my szukamy nieświadomie ulgi od napięcia i to jest zazwyczaj pierwsza, która nam wpada w ręce.
dowiem się, to teraz zrozumiem. To jest to pytanie, które bardzo często dostaję, szczególnie od kobiet. Ale dlaczego? Ja bym chciała to zrozumieć, bo wydaje nam się, że jak zrozumiemy, to nam będzie, to temat będzie załatwiony albo go załatwimy. A prawda jest taka, że jedyne, co osiągniemy, to jest ta ulga interpretacyjna. I tak, rzeczywiście pojawia się spadek napięcia, czyli było napięcie, jest ulga. Ale uwaga na jedną rzecz. Bardzo często się uzależniamy od tej formy ulgi i jest w tym dużo gadania, a mało ruchu w życiu. I ja widzę bardzo wiele osób, które utknęły w tym narzędziu do zmniejszania napięcia i czytają, dowiadują się i rzeczywiście mają za każdym razem takie poczucie tego, to dlatego, okej, to już wiem, ale tak jak powiedziałam, w życiu się nic nie zmienia. Więc to jest dobre na chwilę, na to, żeby spuścić to największe napięcie, ale pamiętajcie o tym, że ta ulga nie zmieni wzorców. To, że na chwileczkę poczuję mniej napięcia, to nie znaczy, że to cokolwiek zmieni w życiu. I to jest to, co ja bardzo często mówię, to w połączeniu z następną ulgą, którą mam, to jest to, co ja często mówię, bieganie od warsztacików do warsztacików. Kolejna próba i szukanie różnych narzędzi na to, żeby zmniejszyć to napięcie, uważając, że ulga to jest to, czego my tak naprawdę szukamy, a to nie jest prawda. Więc kolejna ulga to jest relacyjna. Ktoś mnie widzi. I zobaczcie, to jest ta ulga, której my szukamy w relacjach damsko-męskich. Ale to jest ta sama ulga, której szukamy w relacji z terapeutą, z przewodnikiem, z coachem, z grupą. Ta ulga polega na bezpieczeństwie, która płynie z tej relacji. I to poczucie, okej, jestem widziana, jestem słyszana, czyli jestem. To jest taki mechanizm bardzo dziecięcy. I po czym ją poznać? Po tym, że przy kimś czuję się lepiej. No właśnie, przy kimś czuję się lepiej, ale kiedy ten kontakt się kończy, to czuję się znowu gorzej. Albo pojawia się myśl, bez tej osoby, bez tego miejsca, bez tej grupy nie dam rady. I znowu, ten rodzaj ulgi jest bardzo istotny w kryzysie. Jest niezbędny na etapie rozpadu. O rozpadzie i o innych etapach mówiłam na koniec roku, ale pewnie pojawi się znowu ten temat. I wielkim niebezpieczeństwem tej ulgi jest to, że bardzo łatwo staje się zależnością. Zależnością od warsztatów, zależnością od procesów, zależnością od terapii, zależnością od jakiegoś konkretnego coacha, nauczyciela, terapeuty, nawet od jakiejś jednej metody. Czyli szukamy ulgi, tylko że w momencie, kiedy tę ulgę dostaniemy, powinniśmy iść dalej, żeby wzmacniać mięśnie naszej suwerenności, naszej wolności, a nie ponieważ tu dostałam ulgę, to zostaję tutaj na dłużej, bo wtedy się przyczepiam pod źródełko kolejnej ulgi i kolejnej ulgi i kolejnej ulgi. Ale tak jak powiedziałam, ulga nie zmienia życia. Ulga może być jest potrzebna do tego, żeby zrobić pierwszy oddech, do tego, żeby pójść dalej, żeby zintegrować i żeby zacząć żyć inaczej. Kolejna ulga, połączona w sumie z tamtymi poprzednimi, ja to nazwałam ulga rytualna.
To jest coś, z czego ja też korzystam. Dzisiaj mniej, ale do niedawna bardzo lubiłam. Rzeczywiście miałam poczucie takiego, że takie poczucie zejścia ze mnie napięcia. To jest symboliczne zrobienie czegoś, co rozładuje napięcie. Palenie papierosów może być ulgą rytualną. Za każdym razem jak się odpala, nigdy nie paliłam, więc nawet nie wiem, jak to tam się robi, ale pierwszy mach, było napięcie, był stres, a nagle jest ulga. To jest ulga rytualna. Em, Zapalenie kadzidełek. Mm, Wszystko, co jest energetyczne, nie wiem, pukanie w drewno, albo zanim wyjdę i się wróciłam, to usiądę i policzę do 10. I te wszystkie takie rytuały, które my mamy, najczęściej z domu, czasem nabyte, mm, one działają dokładnie w ten sam sposób. Jest napięcie, robię coś, co rozładowuje to napięcie i czuję ulgę. I to działa regulacyjnie. I tak jak mówiłam przy okazji podczepów, to sól, kryształy, zapachy, określona muzyka, określone światło, one rzeczywiście mają funkcję regulacyjną. To nie jest efekt placebo, to nie jest jakieś uu. Natomiast znowu, kiedy zatrzymujemy się w tym miejscu i teraz zamiast żyć, zamiast wprowadzać zmiany w życie, zamiast podjąć decyzję, to teraz nie wiem, zamiast zakończyć toksyczny związek, to ja 3 razy dziennie chodzę z szałwią po mieszkaniu, no to nie tak ma działać. Kolejna ulga, ulga narracyjna. Ulga narracyjna, czyli to nie ja! Po czym ją poznasz? Bardzo łatwo. Po tym, że ciężar zostaje przeniesiony na zewnątrz, na coś zewnętrznego. I tutaj ten temat byty, energię, matrix, coś nami rządzi, coś nami kieruje. Co daje ulgę? To, że przenosimy odpowiedzialność na coś innego, czyli tak naprawdę odsuwamy odpowiedzialność z siebie, ale jednocześnie to sprawia, że nie podejmujemy realnych decyzji. Jaką ma rolę? Znowu ochrona przed przeciążeniem. I, I w psychologii to jest znany koncept. Kiedy jest za dużo, kiedy coś robi się za bardzo obciążające emocjonalnie, no to próbujemy oddać to czemuś albo komuś, bo dla nas to się robi za ciężkie. I także to ma dobrą wartość, ale znowu na chwilę, a nie jako coś stałego, bo wtedy zaczyna się zamieniać w polowanie na. Zaczynam zamiast potraktować to jako narzędzie do ulgi, to zaczynam na to patrzeć jako tak funkcjonuje życie i teraz muszę się chronić i zabezpieczać przed kolejnym atakiem bytu, przed matrixem, przed wampirem energetycznym itd., itd. Długoterminowo ta ulga jest niebezpieczna, dlatego że zatrzymuje sprawczość, o tym też już mówiłam. Uzależnia nas od oddania odpowiedzialności, uzależnia nas od tego, że skoro to coś jest na zewnątrz, to tylko ktoś z zewnątrz może mnie uratować. Także sprawczość 0, odpowiedzialność 0, kontrola 0, suwerenność -10. Okay? Kolejna ulga, bardzo często na bardziej zaawansowanym etapie rozwoju, to jest już wiem, kim jestem, czyli ulga tożsamościowa. I ja to często nazywam duchowym ego, bo nasze ego jest bardzo sprytne i bardzo szybko się uczy. I bardzo szybko uczy się tego, że
widzi, że może być zidentyfikowane, więc przebiera się. I ego przebrane za duchowość potrafi być naprawdę mistrzem. I ta ulga tożsamościowa polega na tym, że ta nowa tożsamość duchowa stabilizuje ego. Przykłady najbardziej banalne. Jestem przebudzona, a oni nie są. Ja jestem na wyższym poziomie, a oni nie są. Ja funkcjonuję już tylko w wysokich wibracjach, a oni nie. Więc wszędzie tam, gdzie zaczyna się ta narracja o tym, że ja jestem taka, śmaka, owaka, a jeszcze w porównaniu z innymi nie. Wszędzie, gdzie pojawia się porównywanie, wszędzie, gdzie pojawia się poczucie wyższości, mm, to, to ta ulga tożsamościowa prawdopodobnie funkcjonuje. E, To, co mi przyszło teraz, ja tutaj tego nie mam w notatkach, ale przyszła mi jeszcze pod to jeszcze jedna. Ja do tej pory tego nie łączyłam, ale teraz mi się to połączyło. Że koncepty o, mm, o ADHD, wysokiej wrażliwości, o stylach przywiązania, to są znowu, to jest wchodzi ta ulga interpretacyjna, czyli ja wiem, okej, czyli nie jestem nienormalna, ja po prostu mam, tryb przywiązania unikowy. Albo czyli jednak nie jest ze mną coś dziwnego, ja po prostu mam ADHD. Czyli to nie jest to, że, zwariowałam, tylko ja po prostu jestem wysoko wrażliwa. I znowu ta pierwsza ulga bardzo pomaga w tym, żeby zrzucić z siebie poczucie winy, które jest nagminne i poczucie wstydu, które też jest nagminne w momencie, kiedy zaczynamy się więcej dowiadywać. Ale jeżeli zamienimy tę ulgę narracyjną, że ja wiem, że jestem wysoko wrażliwa, na ulgę tożsamościową, to będzie tragedia, bo utrwalamy tę tożsamość i blokujemy w ten sposób integrację. I no fajnie, że poczułam się lepiej, jak uświadomiłam sobie, że jednak nie jestem nienormalna, tylko wysoko wrażliwa, ale jeżeli zaczynam teraz e, używać mojej informacji o mojej wysokiej wrażliwości jako wytłumaczenie do tego, że nie podejmuję decyzji, że nie ogarniam swojego życia, że nie biorę odpowiedzialności za siebie, za swoje wybory, za swój brak wyborów, no to można tak bardzo, bardzo długo funkcjonować obok siebie i obok życia. Mm, Jeszcze mam jedną ulgę chyba, nie, jeszcze dwie. Ulga decyzyjna, to tak w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziałam. Eee, Poczujcie to w sobie, bo ja widzę, że bardzo, bardzo wiele osób ma teraz to. To jest napięcie znika, kiedy nie podejmuję decyzji. Albo inaczej, napięcie znika, kiedy odkładam decyzję na później. I tu jest pułapka, bo tak, pewnym rzeczom trzeba zaufać, pewnym pewne tematy mają swój rytm, pewnych tematów się nie przyspieszy. Jednocześnie i świadomość tego nazywa się, ja bym nazwała ją dojrzałą duchowością. Jednocześnie ja widzę tę pułapkę, bo bardzo wiele osób tłumaczy się dojrzałą duchowością, a tak naprawdę e, nie potrafi podjąć decyzji.
Ucieka przed decyzją, a raczej my nie uciekamy przed samą decyzją, bo decyzja to jest tylko słowo. Uciekamy przed konsekwencjami decyzji. Bo jeżeli coś zostało zobaczone, to już się tego nie odzobaczy. Jeśli coś zostało ruszone, no to potrzebuje dalej w to wejść albo właśnie z tego wyjść. Dlatego zwróćcie uwagę na to, bo ja widzę teraz, jak pracuję z kobietami, mam taki przekrój kilkudziesięciu kobiet w różnych etapach i widzę, jak tam te sprytne ego kombinuje i jakie odpowiedzi podkłada. I widzę, że to jest jedna z tych częstszych, że no tak, nie, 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 no zaufam procesowi, gdzie ewidentnie jest lęk przed, nie wiem, zakończeniem związku, albo przed odejściem z pracy, albo przed powiedzeniem komuś dosyć, wystarczy, już nie chcę. I zdanie, które już mówiłam na początku, ale chcę je powtórzyć, że ulga zmniejsza napięcie, tak? I te wszystkie ulgi, które powiedziałam, one pełnią swoją funkcję i ta pierwsza jest świadoma, te pozostałe są nieświadome, ale też występują. I tu nie chodzi o to teraz, żeby mówić, że ulga jest B, no bo to wyglądało, że napięcie jest cacy. No nie. Natomiast pamiętajcie o tym, że ulga, ona tylko zmniejsza napięcie, utrzymując nas cały czas w trybie na przetrwanie. I później dziwimy się, że nasze życie polega na takim rytmie. Napięcie, ulga, napięcie, ulga, napięcie, ulga. Dla mnie jest drugi rodzaj życia. Rozkwit. I w rozkwicie nasza regulacja ma być regulacją świadomą. To jest ten pierwszy rodzaj regulacji, o którym mówiłam. Że u mnie coś się dzieje, ale nie jestem tak podatna, nie działam z automatu, nie działam z impulsów, nie działam z instynktu, jak zwierzę, że albo ucieknę, albo zacznę walczyć, albo się zamrożę. Tylko kiedy włączam moją świadomość, to wiem, że tak, regulacja jest niezbędna. Jest udowodnione, że w momencie, kiedy nasz mózg jest, kiedy nasze ciało jest niewyregulowane, czy kiedy nasz system nerwowy nie jest wyregulowany, to nie jesteśmy w stanie podejmować mądrych decyzji. Więc jak do mnie przychodzą kobiety w rozpadzie i w chaosie i mówią, no bo ja teraz nie wiem, co mam zrobić, to ja zawsze mówię, nie rób nic. To nie jest moment na podejmowanie decyzji, kiedy jesteś w chaosie, w rozpadzie, w totalnym wirze, jest totalna rozpierducha u ciebie na poziomie fizycznym, emocjonalnym i mentalnym, to nie jest moment na podejmowanie decyzji, to jest moment na wyregulowanie się. I dopiero z tego poziomu wyregulowania będziesz podejmować decyzje. Raczej, możesz podejmować decyzje w każdej fazie, tak? W rozpadzie też, tylko szansa na to, ale raczej ryzyko, że ta decyzja będzie kiepską decyzją, nie wspierającą cię długofalowo, jest ogromne. I to nie dlatego, że z tobą jest coś nie tak, tylko dlatego, że, tak jak powiedziałam, mózg, kiedy jest w kiedy układ nerwowy nie jest uregulowany, mózg nie ma dostępu do naszej inteligencji. Działa instynktownie, jak zwierzątko. Czyli twoja inteligencja i zdolność podejmowania decyzji jest wtedy tak jak na poziomie zebry. Pytanie, czy na pewno pytałabyś się zebrę o życiowe decyzje? Szczególnie taką, która jest właśnie w trakcie ucieczki przed lwem. I jeszcze jedno, które mi się włączyło tutaj. To jak myślałam sobie o tych ulgach, to przyszedł mi temat ego. I uświadomiłam sobie, że nasze ego, czyli ta ulga napięcia tożsamościowego, ona ma
kilka odsłon. I to jest ważne, żeby wiedzieć, o co tak naprawdę ego chodzi. Znowu, to nie jest to, że ono to robi nam na złość. Ono chroni siebie. I więc w ramach tej ochrony próbuję rozładować napięcie, które powstaje wtedy, kiedy coś mnie przekracza. I tutaj się zatrzymam, zanim pójdę do kolejnych punktów. Co to znaczy coś mnie przekracza? Mnie, czyli kogo? Ego. W momencie, kiedy pojawia się wątek, temat, myśl, która nie jest zgodna z Twoim ego, albo która w jakikolwiek sposób ego wyczuwa, że to może być zagrożenie dla jego istnienia, to da Ci znać, że tu jest coś nie tak. I widzę, że bardzo często to jest u osób, które są, gdzie ego bardzo mocno rządzi, ale już się pojawia pierwsza rysa, pierwszy rozpad. I wtedy, kiedy pojawiają się tam wątki rozwojowe, a że to, to nigdy nie chodzi o nich, albo weź odpowiedzialność za swoje życie, albo zobacz, na co masz wpływ, to zazwyczaj ego będzie czuło się zagrożone, więc ty poczujesz to w ciele jako napięcie. I znowu umiejętność rozróżnienia, które napięcie idzie z ciebie, a które napięcie idzie z ego, jest bardzo istotne. Bo widzę, że to też będę miała zaraz tutaj w tych formach ulgi, które stosuje ego, ale jedna z najczęstszych to jest krytykowanie, wyśmiewanie, umniejszanie i narzekanie. To są 4 najczęstsze narzędzia, które ego, używając nas, stosuje do tego, żeby zmniejszyć swoje napięcie. Więc zostawiam tę część do przemyślenia i do poprzyglądania się sobie. I kiedy pracuję z kobietami, to mówię im, jak pytają się mnie o przykłady konkretne, ale jak to wygląda, to mówię używanie epitetów. Nie używanie czyjegoś imienia, tylko tamta laska, ten koleś, tamten dupek. To znaczy, że coś w tej osobie sprawia, że nasze ego czuje się zagrożone, czyli najczęściej czuje się małe, czuje się głupie, czuje, że nie jest w stanie utrzymywać przy tej osobie narracji, którą do tej pory karmiło i ty dokarmiałaś albo dokarmiałeś, więc wtedy to są sposoby ego. W jaki sposób jeszcze ego kiedy próbuje rozładować to napięcie? Mówiłam o tym, że o tym przekraczaniu, ale także kiedy coś nas frustruje, kiedy nie mamy realnie gotowości, żeby coś zmienić, to wtedy właśnie jest to, no tak, nie, to nie jest ten moment na podejmowanie decyzji, bo ja tutaj mam dojrzałość duchową. I teraz najczęstsze formy ulgi ego. Narzekanie. Problem z narzekaniem, tak jak mówiłam, jest taki, że po pierwsze nie jesteśmy w stanie odkryć, co tak naprawdę i sprawiło napięcie w nas, a zazwyczaj, no właśnie, każda sytuacja i każda osoba, która się pojawia w naszym życiu, nawet na chwilę, jeżeli powoduje u nas napięcie, to znaczy, że to jest informacja dla nas. I kiedy pozwalamy, żeby ego przejęło pałeczkę i powiedziało: ta głupia baba, albo ten dupek, to w tym momencie ten telegram, który do nas przychodzi, jest zabierany nam sprzed nosa do kolejnej sytuacji, do kolejnej sytuacji, do kolejnej sytuacji, a zazwyczaj
w końcu dostajemy baseballem i wtedy to jest ten moment: „O Jezu, dlaczego tak boli?” Mm, i narzekanie po pierwsze nie prowadzi do żadnej decyzji. Po drugie, tak jak powiedziałam, odciąga nas od tego, żeby zobaczyć, jaki jest dla nas temat. A po trzecie, utrwala pozycję ofiary. Jedna z ulubionych, tożsamości ego. Taka jestem biedna i ci oni wszyscy są beznadziejni i te w internecie też gadają głupoty i byłam na tych warsztatach i nikt mi nie pomógł i pani była dla mnie niemiła i ten na ulicy też było coś nie tak i pan mi marchewki w warzywniaku też nie takie zapakował i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym uwaga, uwaga bardzo na ten głos ego, okej? Am, racjonalizowanie. Tak już jest, inni mają gorzej. To jest ulga przez zatrzymanie ruchu. To jest znowu ten brak decyzji, znowu utrzymywanie się tam, gdzie jesteśmy teraz, żeby broń Boże nic nie zmieniać, bo ego tego nie lubi. Mm, moralna wyższość. Ja już wiem, inni nie wiedzą. E, co jest bardzo ciekawe, że bardzo często ego się ujawnia w taki sposób, że zaczyna krytykować ego. A kiedy zaczyna być rozmowa albo komentarze gdzieś typu: „Widzę, że masz duże ego”, albo „No tak, tylko ktoś z takim ego mógłby coś takiego powiedzieć”. Ale kto to mówi? To mówi ego. To nie mówi ta osoba, to mówi ego. W związku z tym ego ma bardzo, bardzo fajne rozkminki. I zachęcam do tego, że i bardzo fajnie o tym mówi Eckhart Tolle, szczególnie w Nowej Ziemi, gdzie robi całą bardzo szczegółową analizę ego. I tak czytam komentarz, zastanawiam się, czy dla mnie na przykład Eckhart Tolle, który mówi bardzo dużo o sensie życia i bardzo dużo o ego, wcale nie mam takiego poczucia, że u niego to ego jest rozbudowane. Więc zdanie, że ego jest fałszywym poczuciem wiedzy, powiedziałabym, tak, też może być, ale to nie jest fakt. To jest interpretacja z jednej perspektywy, z jednej strony. Okej? Em, co jeszcze robi ego, szczególnie to duchowe? Duchowe wyjaśnienia zamiast kontaktu. To lekcja, to kontakt dusz, no muszę przez to przejść. Znowu, to nie jest kwestia, co my mówimy, tylko z jakiego miejsca to mówimy. Czy ja naprawdę jestem w miejscu, w którym ufam, że to się samo ułoży? Czy też jestem w miejscu, że boję się podjąć złą decyzję i to zdanie to się samo ułoży? Bardzo mi wtedy pasuje. O obwinianiu już mówiłam. Obwinianie jawne albo subtelne, najczęściej partnera, rodziców, systemu, dzieciństwa, matrixa, energii, fazy księżyca. Ulga poprzez przeniesienie ciężaru i odebranie, zmniejszenie naszej odpowiedzialności. I tak jak powiedziałam wcześniej, że ta ulga ego, ona działa w ten sposób, że pomaga przetrwać napięcie. Więc ego próbuje nas, siebie uchronić przed napięciem. Ale znowu, jeżeli nie zaczniemy, nie pójdziemy dalej po tej uldze, po tym momencie, okej, nie pójdziemy dalej, nie pójdziemy w integrację, to
będziemy cały czas w takim kółku, że napięcie, ulga, napięcie, ulga, napięcie, ulga. Madziu, czytam twój komentarz. Cześć. Cieszę się. Em, więc w momencie, kiedy chodzi o to, aby tak, poczuć ulgę, ona jest ważna, natomiast nie zatrzymywać się tam, tylko wiedzieć, że to teraz jaki jest mój następny krok do integracji, po to, bo tylko w integracji nauczę się takiego życia, żeby już nie było tych napięć. Albo nie chcę tutaj robić żadnych obietnic, bo to jest też jedna z większych iluzji rozwoju osobistego, że obietnica życia w szczęśliwości. Może inaczej. Te napięcia, które się będą pojawiały, będę potrafić je wyregulować z poziomu świadomości, a nie z poziomu ego. A jednocześnie tak, prawda jest taka, że kiedy wchodzimy w integrację, to napięcie też jest rzadsze i mniejsze, no bo ego już nami nie kieruje, w związku z tym nie będzie się spinało, kiedy będzie czuło się gorsze. Mamy mniej triggerów, w związku z tym też będzie mniej sytuacji do napięć. Także i to, że będzie mniej napięć, i to, że w integracji łatwiej nam jest wyregulować siebie, wtedy nie będzie ani napięcia, a jak nie będzie napięcia, to nie będzie takiej potrzeby ulgi. Więc zostawiam Was dzisiaj z ulgami. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.